Sekarang tantangan kita berat. Walaupun sekarang, Pak, banyak alat yang canggih. Ini alat canggih. Terlebih-lebih semenjak munculnya namanya HP Android, benar dak? Segala macam, mereknya macam-macam, dari Samsung, Sony, Xiaomi, Advan, Android, iPhone, Asus, Lenovo, Lumia, LG, HTC, ZTE, BlackBerry, Xperia, Nokia, Motorola, Oppo, dan Vivo. Salah baca. Apa yang urusan dunia, bukalah HP. Bukalah HP, Pak, urusan dunia. Ini yang agak menurut aku, Pak, lebih aneh. Alhamdulillah, aku sudah berapa kali ke Mekah. Pertama diajak oleh bupati kita sekarang, Apriyadi, 2006. Diajaknya umroh. 2012 diajak oleh Lucy, kami haji. Nak nyingok makam Nabi di Madinah, sulit. Sekarang buka HP. Ada dak? Cari alamat dengan HP. Belajar ngaji boleh di HP.